pernah kita terendele. I bas kearun ate. Kerna si enggo bene, erban pusuhta monce, tempa ise pe la mediate. I je kugejapken pe kekelengen Tuhan e. La pediatna ku kote, mberena bangku gegeh pe. Lako ndalani kegeluhen. Tuhan si mbere ndube, ipindona ka kepe, iluh mambur erdire-dire, mariso pusuh e. I bas lagu beluh e, berendu kengasupen pe, jadi saksindu Tuhan. Pusuhku, i bas aku terindu. I je kugejapken pe. I je kugejapken pe. Kekelengen Tuhan e. Kekelengen Tuhan e. La pediatna ku kote, mberena bangku gegeh pe. Lako ndalani kegeluhen. Tuhan si mbere ndube, ipindona ka kepe, iluh mambur erdire-dire, mariso pusuh e. I bas lagu beluh e, berendu kengasupen pe, jadi saksindu Tuhan. Oh, oh, itegu-tegundu aku, sikapndu tanku metegu, la pediatndu aku ndabuh. I bas perbeben geluh, Kam Tuhan nemani aku, Tuhan si njagai aku, iapulindu pusuhku, i bas aku terilu. Itegu-tegundu aku, Cikapndu tanku metegu, la pediatndu aku ndabuh, i bas perbeben geluh. Kam Tuhan nemani aku, Tuhan si njagai aku, iapulindu pusuhku. I bas aku terilu. Itegu-tegundu aku, cikapndu tanku metegu, la pediatndu aku ndabuh, i bas perbeben geluh. Kam Tuhan nemani aku. Tuhan si njagai aku, iapulindu pusuhku, i bas aku terilu. Mejuah-juah bapa nande tulang ras senina kekelengen kami, amin i ja pe kam ringan, berngi enda jumpa ka kita mulihi sendah i bas acara Natal Diakonia Moderamen GBKP, raduken ras kerina unit i bawah pelayanen Diakonia Moderamen GBKP. Bapa nande tulang ras senina, berngi enda secara langsung lewat acara live streaming i fanpage Gereja Batak Karo Protestan bage pe YouTube Moderamen GBKP. Iahken kami kam kerina, bapa nande tulang ras senina, guna ikut muat bagin, guna menyaksiken acara enda, bage pe ikut men-share acara enda, gelah kerina kekelengenta banci terberkati, ndatken pasu-pasu arah perdalinen acara Natal pelayanan diakonia si lakoken i bas berngi enda. Bapa nande tulang ras senina, i bas berngi enda secara khusus pe kari, i bas perayaan Natal enda si ilakoken secara live streaming, arapen kami, kam kerina kekelengen kami, bapa nande tulang ras senina amin i ja pe kam ringan. Ate kami, raduken kami si lit i bas ingan enda, ersada arih kita bas paksa enda, guna muat kiniulin, janah mereken penampat nandangi kekelengenta si bas paksa enda terdampak bencana erkiteken litna bencana alam. Secara khusus bas berngi enda pe kari, ibuka kami rekening donasi si ipakeken kari guna kerina kekelengenta si lit i lokasi terdampak bencana. Bapa nande tulang ras senina kekelengen kami amin i ja pe kam ringan, seharusna bagi si saksiken kita tep-tep wari i bas kegeluhenta, i bas kutanta, i bas runggunta, i bas i ja pe kita tading. Paksa genduari kita ngelakoken perayaan Natal i tengah-tengah runggun gerejanta mungkin, i tengah-tengah lingkungenta, i tengah-tengah klasista. Bapa nande tulang ras senina, kepeken raduken ras kita, nterem kekelengenta i bas ingan-ingan lokasi terdampak bencana. La banci ngelaksanaken Natal bagi si lakoken kita i bas meriahna suasana Natal, tep-tep kita si ngelakokenca keluarga-keluarga i tengah perpulungen, i tengah runggun, bage pe i tengah-tengah klasis. I bas piga-piga wari si lepas, nterem kekelengenta si ngenanami dampak bencana alam, janah iakap kami kerina pe kita ngeteh kerna si e. E maka, bapa nande tulang ras senina, bas kesempaten enda pe kari iarapken kami, gelah kerina kam kekelengen kami, mari ikut berbagi nandangi kekelengenta enda, si bereken hadiah Natal yang termanis man kerina kekelengenta si lit i bas lokasi-lokasi terdampak bencana. I bas pembukaan ndai enggo siidah uga pelayanen gereja si enggo isehken nandangi kekelengenta i lokasi-lokasi terdampak bencana. Seh ngasa genduari, piga-piga kekelengenta lenga ndatken bantuan si layak pe. Terlebih-lebih kekelengenta si genduari pe harusna ikut i bas suasana kemeriahen Natal, la banci ngelakoken si bage rupana. Bapa, nande, turang ras senina, kentisik nari imulai kami me, ibuka kami rekening open donasi, kerina kita muat bagin. Janah pengarapen kami, mari si-share, mari sibagiken acara enda. Seh kari ku kedungenna, banci erdalan alu mehuli, janah banci pe kerina teman-temanta amin i ja pe ringan si naksiken acara enda ikut muat bagin guna mpenahangi baban si mberat i bas kekelengenta si lit i bas lokasi terdampak bencana. Bapa nande ras senina, pelayanan gereja si enggo ilakoken pe kari isehken kami nandangi kam kerina lewat berita-berita si enggo ilakoken unit-unit pelayanan di bawah diakonia, khususna Komisi Penanggulangan Bencana GBKP. Bapa nande tulang ras senina, piga-piga bencana, lokasi bencana, kuta si enggo ilayani cukup mbue. bapa nande tulang ras senina. Informasiken kami, maka seh ngasa genduari masih dalam tahap pelayanan gerejanta, e me ku tengah-tengah Kuta Dolu, Semangat Gunung, ku tengah-tengah Cingkam, Martelu, ku tengah-tengah Kuta Lautani, Batu Mbelin, Sembahe, Tambunan, ku tengah-tengah Kuta Runggun Jalan Bahagia Medan, ku tengah-tengah kuta kekelengenta Simpang Awas Binjai, ku tengah-tengah kuta kekelengenta Tanah Merah Binjai, ku tengah-tengah kuta kekelengenta Namo Tating Pancur Batu, ku tengah-tengah kuta kekelengenta Namo Kelungen Pancur Batu, ku tengah-tengah kuta kekelengenta Namo Keling Pancur Batu. Bage pe ku tengah-tengah kuta kekelengenta Cinta Dame Medan Kampung Lalang, ku tengah-tengah kuta GBKP Kampung Lalang, ku tengah-tengah kuta kekelengenta Pantai Barat Pinang Baris Kampung Lalang, bage pe si terdampak tole ku tengah-tengah kuta kekelengenta Tanjung Barus di Barus Sibayak. Ras melala lokasi-lokasi si deban. Tan gerejanta labo ngasup guna ndungi si enda kerina, adi la kin raduken kita kerina perpulungen Tuhan, terkhusus kam kerina kekelengen kami si memiliki rejeki yang berlebih. Hari ini, malam ini, di Natal pelayanan diakonia ini, kami berharap kita semua bisa ambil bagian untuk meringankan beban saudara-saudara kita. Bapa nande tulang ras senina, sope siterusken acaranta. Langsung saja sidengkehken sada pujin si babai kekelengenta, Neta Nia Beru Ginting. Hanya Kau tempatku berlindung, hanya Engkau laguku dan kekuatanku. Izinkanlah ku datang menyembah, membawa syukurku. tahu Engkau selalu bersamaku. Netania, beru Ginting, enggo maba sada lagu si cukup mehuli ndai man banta kerina. Pengarapen kami, kam kerina kekelengen kami, bapa nande tulang ras senina mi i japa pe ringan, banci terberkati arah lagu si enggo iendeken kekelengenta enda. Bapa nande tulang ras senina, bagi kata kami ndai, gelah jadi kesaksin pe nandangi kalak si deban, jelma si nterem, janah gelah kerina pe banci ikut muat bagin i bas acara Natal si lakoken kita bas berngi enda. Pengarapen kami, kam kerina kekelengen kami, mari sibagiken, si-share acara enda, si lit i bas media sosialta masing-masing, gelah kerina kekelengenta pe ikut menyaksiken ras pengarapenta pe kari banci ikut muat bagin i bas acara enda, e me enggo ibuka kami rekening untuk donasinta nandangi kekelengenta, teman-temanta si genduari masih merasakan dampak bencana alam si lakokenna, si alokenna ku tengah-tengah kegeluhenna. Bapa nande tulang ras senina, di kolom running text enggo ibahan kami rekening Bank Moderamen GBKP, enda banci berkirim kam langsung ku nomor si lit, janah informasikenndu i kolom komentar guna banci icatatken kami ras i-update kami kerna pemasuken si enggo lit. Enggo lit idah kami piga-piga si enggo masuk ikataken kami melala bujur, Dibata si masu-masu, janah si enggo bergabung ikataken kami selamat bergabung. Cukup kencang kolom komentar si ialoken kami, lagi ia terogeken kami sada persada ikataken kami, selamat bergabung, Dibata si masu-masu, mari sibagiken ras si-share acara enda, gelah kerina kalak banci ngikutisa. Bapa nande tulang ras senina, gelah ertangkasna tujun acara si lakoken kita bas berngi enda, langsung saja sidengkehken sambutan Moderamen GBKP. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami perpulungen GBKP, i japa pe kita ringan bas berngi enda. I jenda tedis kami temanndu Moderamen i bas acara live streaming Natal Diakoni. Erkiteken i bas berngi enda ersura-sura kita raduken teman-temanta si terdampak bencana alam subuk banjir bandang bage pe longsoran. Enda sibahan erkiteken sigejap maka piga-piga temanta kuta-kuta si terdampak enda i bas bulan enda la ia banci ngerayaken Natal. E maka raduken kita kerina i bas ruang studio live streaming GBKP enda nari, sibahan kebaktin Natal gelah radu ras kita jumpa ras Dibata, ras kita saling menguatkan, ras kita saling menopang. Bagi sieteh ras-ras kekelengen Tuhan, maka Natal e me peristiwa Tuhan ndahi manusia i Surga nari ku doni enda. Ijumpaina kita i bas situasi konkret bahwa kondisi terakhirta adalah target cinta kasih Tuhan. Labo kita itimai Dibata mejuah-juah, sukses, atau satu saat kita hidup dalam aman, damai, dan sejahtera, maka kita dahina. Tapi kondisi terakhir adalah target keleng ate Dibata. Inget kami peristiwa Tuhan nuruh malaikat ndahi permakan-permakan i mbal-mbal adalah sebuah lawatan Tuhan ketika kondisi permakan sangat terpuruk, tidak dipertimbangkan, tidak diperhitungkan, la lit sima-simana, dalam keadaan hidup yang tidak ada jaminan dan kepastian. Bagi merekalah berita sukacita disampaikan. E maka man bandu lebe teman kami, i ja pe kam tading si terdampak banjir bandang bage pe longsor, kata enda me jadi pergegeh man tendita. Maka kondisindu gundari bukan kondisi ditinggalkan Tuhan, bukan sebuah situasi sial, tapi kondisi enda me target keleng ate Dibata. Natal pe ngingetken kita maka Tuhan mempersatukan kita dari berbagai situasi, berbagai kondisi, berbagai daerah. I karang asuh-asuhen me ipejumpa Dibata permakan si linon i tengah mbal-mbal. IpejumpaNa ras guru timur, kalak Majus i Persia nari. I karang asuh-asuhen yang sederhana itulah bertemu beberapa orang yang berbeda latar belakang hidup. Sebab i bas kinierbagen enda me letakna kita nggeluh sebagai anak-anak Tuhan, sebagai keluarga besar Tuhan, sebagai ringring ntah pe kula ni Kristus. E maka melalui Natal live streaming enda, kami temanndu Moderamen ngajak kita kerina perpulungen GBKP secara khusus i ja pe kita tading. Maka rikutken informasi oleh badan resmi negarata, maka kita ini berada di ring api atau pusat-pusat lempeng pergeseran kerak bumi. Janah piga-piga bulan si lewat enggo informasiken oleh negarata maka megathrust harus kita antisipasi sejak dini. E maka iarapken kami maka kerina kita klasis runggun nikapken tim mitigasi bencana i bas inganta masing-masing. Sebab bencana jauh lebih akan terminimalisir risikona ketika kita memiliki antisipasi sejak dini. Bahkan antisipasi itu menjadi salah satu panggilan yang sangat penting man banta bas kesempatan enda. Piga-piga runggun ras klasis enggo ieteh kami maka nikapken tim mitigasi bencana ras runggun, tapi iarapken kami gelah kerina kita GBKP i 27 klasis ras kerina runggun nikapken tim mitigasi bencana, erban pelatihan, bage pe ras-ras ncakapken guna ngelitken dana. Tim enda kari iarapken kami banci kam berkoordinasi ras pemerintahan setempat, apakah gubernurta, bupatinta, camat, kepala desa, tentu e kerina la banci si tingkah, sebab e kari bagian utama dari teman kerjata. E maka iakap kami pe perlu ka kari berkoordinasi ras BPBD, PMI, SAR ras Damkar, berkoordinasi ka pe kita ras KPB GBKP. Si bas kesempatan enda itangani pimpinan utamana langsung oleh Pendeta Beni Kaban, atau banci langsung kita berkoordinasi ras Kabid Diakoni Moderamen GBKP. Kekelengen ni Tuhan, dalam rangka mengantisipasi enda kerina perban sieteh ras-ras informasi formal si idatken kita arah Badan Penanggulangan Bencana, maka cuaca ekstrim enda langa bo ngadi. E maka dalam rangka sade kami temanndu Moderamen enggo mbuka rekening donasi bagi si enggo idahndu itampilken i bas layar, janah puji Tuhan sampai wari enda enggo seh buena temanta si ikut bekerja sama mereken penampat. Janah dana open donasi enda la sekedar untuk menanggulangi kejadian-kejadian si paksana lit, tapi sekaligus mengantisipasi apa yang masih akan terjadi ke depan. E maka ajuk kami i bas Natal enda me momenta ikut bersama-sama. Sanga muas teman e, lau sentaktak pe terakap. Bage me iakap kami himbauan enda isehken kami man bandu kerina teman-teman kami i ja pe kam i belang-belang GBKP, janah secara khusus man bandu teman-teman kami keluarga-keluarga perpulungen si ngadi wari enda masih harus berada di pos pengungsian, atau harus miser jabundu ku rumah tetangga atau ku rumah teman, atau tading kam i los tah rumah sekolah, atau mungkin di teras-teras atau di gereja. Berngi enda ertoto kami kerina temanndu, Tuhan masu-masu kam, bagi Dibata ndahi permakan i mbalmbal. Idah Tuhan kam berngi enda teman-teman kami kerina, sebab keleng ate Dibata me erbanca kita megegeh, janah sekaligus man banta kerna perpulungen. Adi suruh Tuhan malekat ndahi permakan i mbalmbal, berngi enda kita perpulungen GBKP me jadi malekat si isuruh Dibata, lako ndahi temanta melalui bantuan asa kai pe la masalah, si penting situduhken keleng ateta. Bagenda me sambuten ras harapen enda isehken kami. Tuhan masu-masu kita kerina i ja pa pe kam tading. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Tanggung riahna ukurna ngidahsa, jenari ercimpu ia nembah man anak e. Babalah persembahen si mehulina. Adi nurutimu, babana mas kumenen rasmu. Babalah persembahen si mehulina. Pengerananta, lagu langkahta ras bersikap ukur. Haleluya. Haleluya. Shalalalalala. Salam Natal man banta kerina. Haleluya. Haleluya. Shalalalalala. Shalalalalala. Salam Natal man banta kerina. Salam Natal man banta kerina. Hanya Kau tempatku berlindung, hanya Engkau laguku dan kekuatanku. Izinkanlah ku datang menyembah, membawa syukurku. Mejuah-juah, selamat Natal man banta kerina, kekelengen Tuhan i japa pe kam kerina ringan, si ngikuti live streaming podcast GBKP i bas acara Natal Pelayanan Diakonia berhubungan ras dukungenta man teman-teman si terdampak bencana enda. Mari sipindo gegeh Tuhan, ope denga kita ngaloken katana. Tuhan kami, Kam si ngkelengi kami, si enggo milih kami jadi sikerajangenndu, si enggo mereken erbage-bage si mehuli man kami. Seh paksana kami genduari nggejapken keleng atendu, Tuhan. I bas perayan Natal pelayanan diakonia enda nari, nuate kami nandai sura-surandu man kami. Ngerana Kam, sebab kami enggo sikap ngaloken katandu, i bas Tuhan Yesus si enggo tubuh man guna kami e. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si oge erpalasken Kitap Kolose pasal 3, menaken ayat 12 seh ayat 14. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka, pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, Arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerina alu serta. Sabap keleng ate mpersadaken kerina alu serta. Kekelengen ni Tuhan, spesial i bas podcast minggu enda, Moderamen GBKP erbahan perayaan Natal guna pelayanen man teman-temanta si terdampak bencana. Natal Diakonia enda sengaja ibahan kami ornamen bunga si lit i bas enda, ncidahken kita punya rasa simpati nandangi teman-temanta si terdampak bencana enda. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata mpersingeti kita i bas Natal enda, maka aku ras kam, kita si enggo ipilih Dibata jadi sekerajangenNa, anak-anakNa. I bas bahasa Indonesia lebih jelas siidah, karena itu sebagai orang-orang pilihan Allah yang sudah dikuduskan. Suka atau tidak suka, sadar atau tidak, kita si enggo ngakuken Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamatta, situhuna e me bangsa pilihen, si enggo iserapken Tuhan, ikudusken Tuhan. E maka meherga kal nge enda kita kerina nake. Aku ras kam, sebab kerina kita orang-orang pilihan, bukan orang sembarangan. Kita justru sudah dikuduskan, tentu kegeluhenta lanai bagi kegeluhen doni enda. Secara khusus, tanda-tanda kita sekerajangen Dibata, orang yang dipilih Allah, ikataken i bas ogen enda, "Pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber." Lima si ikataken enda, tapi izinkan kami mempersingkat menjadi satu kata saja. Kalak si ipilih Dibata, kalak si enggo ijadiken sekerajangen Tuhan yang sudah dikuduskan, ia harus punya karakter baik dalam hidupnya. Karakter baik mewakili sifat meteruk rukur, ate perkuah, mehuli, lemah lembut dingen saber. Wari enda waktuna pe man banta guna ncidahken ukur mehuli, karakter baik. I bas kita ngejapken kita enggo ngerayaken Natal enda pe, tangkas kal man banta keleng ate Dibata. Si rayaken Natal kepeken erkiteken harus kepeken Tuhan jadi manusia. Sabap kita sekalak perdosa si ngaloken upah dosa e, e me kematen. E maka kematen Dibata jadi gancihna. Dibata harus jadi manusia. Ia harus punya darah dan daging. Dan orang yang punya darah dan daging yang bisa menyelamatkan e, e me kalak si la perdosa. Em sebabna Yesus reh ku doni enda jadi manusia, si kemudian ia mate jadi gancih kita ngaloken dosa. E me keleng ate Dibata si enggo sialoken i bas kita ipilihna, senina ras turang. Alu bage, la banci lang, orat geluhta pe arus bagi orat geluh Kristus si mereken keleng ate. Pilipi 2 ayat 5, perukurenndu bali min ras perukuren Kristus. Hendaklah pikiran dan perasaanmu sama seperti yang terdapat pada Kristus Yesus. I bas ayat 14 ipertegas tole man banta. Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerina alu serta. Ada dua hal tentang kasih jenda. Kasih e me si mpersadaken ras menyempurnaken. Alu bage kalak si erkeleng ate, ia punya kesatuan. Adi kita kalak Kristen tangkas kal man banta kesatuan kita adalah tubuh Kristus. Teman-temanta si terdampak bencana ndai adalah bagian dari anggota tubuh Kristus, di mana kita juga adalah ring-ringnya. Kiniseran si igejapkenna e jadi kiniseranta si igejapken ka, bukti bahwa kita satu di dalam Kristus. Terkhusus kita jemaat GBKP. Kita situhuna enggo teruji i bas kinirsadanta tupung ngalaken bencana dari pengalaman-pengalaman gerejanta. Tapi harus iakui, tantangen zaman enda mahanca kita megati melupakan kesatuan itu. E maka la banci lang gereja GBKP lewat podcast Natal enda ngingetken kita bahwa kesatuan e harus diwujudkan kembali. Dan kata kesempurnaan enda me mewakili labo sempurna kekristenenta, kinirsadanta, adi labo kin kerina kita ipersatukan oleh kasih Allah. I babo si e kerina. Siinget pe, Paulus pernah ngataken, lit telu si pentingna i bas 1 Korinti. E me kiniteken, pengarapen, dan kasih, keleng ate. Tapi si pentingna i bas si telu e, e me keleng ate. Mirip ras kata enda. I babo si e kerina la banci lang kam arus sikeleng-kelengen. Wari enda radu ras teman-temanta si terdampak bencana, kita erbahan Natal secara live streaming. Iidahna kerina kita. Ia pe banci ngeteh uga kita mediate nandangi ia. Igejapkenna uga kepate kerina perpulungen GBKP. Khususna teman-temanta si nggejapken keleng ate Tuhan, si berbagi keleng ate Tuhan alu muat bagin. Tuhu, secara klasis, secara runggun enggo kita muat bagin sebagian besar. Tapi barangkali sebagai pribadi, sebagai keluarga, kita berbagi wari enda, ncidahken kesempurnan kinitekenta. Mari kekelengen Tuhan, ersada kita kerina i bas keleng ate Tuhan, sebab enggo leben Ia engkelengi kita. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ieteh kami sura-suraNdu man kami. Tapi inget kami pe kegeluhen kami sedekah enda. Langa bo bagi sura-suraNdu e. Ola kal Kam ertaktak kerna kekurangen kami. Pelimbarui pusuh kami, Tuhan, gelah kami ngasup nggejapken uga belinna keleng ateNdu, ngasup kami nggeluhken geluh kami i bas keleng ateNdu, ras ngasup pe kami berbagi keleng ate nandangi teman kami manusia. Tek kami kataNdu erkuasa, ipelimbaruina pusuh kami kerina. I bas Tuhan Yesus si enggo tubuh guna keselamaten kami e. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kam kerina bapa nande tulang ras senina, enggo sidengkehken renungen kerna Kata Dibata, sisehken kekelengenta, Kabid Diakonia Moderamen GBKP, Pendeta Mestika Nusantara Ginting. Pengarapen kami, pengarapenta ras kerina, enda pe jadi pergegeh man banta, khususna man kam kerina, kekelengen kami, si genduari pe harus denga mengungsi akibat terdampak bencana alam. Nande bapa tulang ras senina, perlu pe ipebetehken kami kerna kekelengenta si genduari terdampak bencana alam akibat banjir, longsor, si lit, si genduari pe itangani arah pelayanan gereja, arah Diakonia Moderamen GBKP. Lit kekelengenta enda harus sirang ras kekelengenna, anak, bapa, nande i tengah jabu. Harus terpisah ras harus ngaloken kenyataan yang pahit i tengah-tengah kegeluhenna. Orang yang dia kasihi harus meninggalkan orang-orang yang dikasihinya di dunia ini. E maka, bapa nande tulang ras senina, kekelengenta enda butuh kal penampatta kerina, gelah banci pe reh nahangna baban kegeluhenna arah kai si ialokenna i bas bencana alam si seh ku tengah-tengah kutana. E maka, mari, bapa nande tulang ras senina, muat bagin kita kerina. I bas kolom komentar enggo itamaken kami rekening donasi Moderamen GBKP, banci muat bagin kam kerina kekelengen kami, janah bukti pengirimenndu banci kirimken ku nomor si enggo iteraken kami, gelah langsung i-update kami di pemasukan kolom komentar si lit. Bage bapa nande tulang ras senina, sope siterusken acara berikutna, langsung saja sidengkehken kembali sada pujin si babai kekelengenta, Leoni Beru Tarigan. Bapakku datang menyembah-Mu di sini. Ku percayakan ada bagiku. Bapakku datang menyembah-Mu di sini. Ku percayakan ada bagiku. Tak usah ku takut, sebab Kau sertaku. Tak Oh, di hidupku. Kekuatanku, izinkanlah ku datang menyembah, membawa syukurku. Hanya Kau tempatku berlindung, hanya Engkau laguku dan kekuatanku. Izinkanlah ku datang menyembah, membawa syukurku. Sedalamnya hatiku, Kau pun tahu, dan kasih-Mu tak jauh dalam jiwaku. Di dalam kesesakan, di dalam kemenangan, ku tahu Engkau selalu bersamaku. Ya, Bapa nande tulang ras senina kekelengen kami, si tetap setia denga naksiken acara enda. Genduari i tengah-tengahta pe enggo hadir kekelengenta i bas Komisi Penanggulangan Bencana GBKP, bage pe i bas tim mitigasi bencana Klasis Sibolangit. Selamat malam man kam pendeta kami duana. Selamat malam. Iya. Selamat malam. Iya, jadi bas paksa enda ate kami ercakap-cakap ras kekelengenta enda duana, kerna perkembangan penanganan bencana si enggo ilakoken gerejanta, khususna Komisi Penanggulangan Bencana si raduken tim mitigasi bencana. E maka bas kesempatan enda seharusna piga-piga tim mitigasi bencana Klasis hadir raduken kita, tapi bas kesempatan enda si hadir e me tim mitigasi bencana Klasis Sibolangit. Enda enggo lit piga-piga pelayanan si ilakoken i tengah-tengah Klasis Sibolangit, tapi secara menyeluruh pe bagi si iogeken kami ndai, lit piga-piga lokasi kuta si itangani kita dalam rangka pelayanan kebencanaan. E me iogeken kami mulihi Kuta Dolu Semangat Gunung, Kuta Cingkam Martelu, Lau Tani Batu Mbelin, Sembahe Tambunan, Jalan Bahagia Medan, Simpang Awas Binje, Tanah Merah Binje, Namo Tating Pancur Batu, Namo Kelungen Pancur Batu, Namo Keling Pancur Batu, Cinta Dame Medan Kampung Lalang, GBKP Kampung Lalang, Pantai Barat Kampung Lalang, Pinang Baris Medan Kampung Lalang, Tanjung Barus Barus Sibayak. Enda kerina kekelengen kami, lokasi-lokasi si tangani kita si terdampak bencana. Tapi melala mbue denga lokasi-lokasi si deban si terdampak bencana. E maka bas paksa enda cakap-cakap kita ras kekelengenta pendetanta i bas, terlebih-lebih i bas Komisi Penanggulangan Bencana GBKP Pendeta Kaban mergana. Mejuah-juah, selamat malam, Pendeta. Iya. Selamat malam, Bang. Ngasa genduari hal-hal si enggo ilakoken gerejanta lewat Komisi Penanggulangan Bencana, banci isehkenndu mungkin gelah banci teh kekelengenta si menaksiken acara enda. Silahkan, Pendeta. Ya, bujur, mejuah-juah, selamat malam man banta kerina. Selamat Advent. Terhitung sejak 22 November seh ku 15 Desember, lit 16 kejadin bencana alam si bas asesmen KPB GBKP, si dampingi teman-temanta tim mitigasi bencana klasis, ras lit piga-piga lokasi yang secara mandiri tim mitigasi bencana klasis ras BP klasis selaku perpanjangan Moderamen ras GBKP mendampingi teman-teman enda. Si pertama mungkin kerjasamata ras BPBD Kabupaten Kota, BPBD Karo, i wilayah banjir bandang Semangat Gunung Daulu, bage pe ras BPBD Deli Serdang, enda terkait bencana alam si lit i bas wilayah klasis Sibolangit, bage pe ras teman-temanta BPBD di Kota Madya Binjai, rikut ras BPBD di Kabupaten Langkat, bage pe BPBD Kota Madya Medan. Jadi, di antara kerina penanganan kebencanaan, terakhir KPB GBKP menginisiasi berbicara dengan Kementerian SDM, si rilis, enggo merilis hasil penelitian pasca longsor, banjir bandang di sekitar cagar alam Sesuku Sembahe. Akap kami press release dari Kementerian SDM banci sibuka langsung di website Kementerian SDM, sejauh uga kin risiko si bakal terjadi i seputar cagar alam sampai Sembahe. Nah, luar biasa memang Bang Merap, tanpa kita duga, tanpa kita sangka, teman-teman bergerak cepat di klasis, di runggun-runggun, aminat lenga maksimal situhuna kesiapan teman-temanta di klasis selaku tim mitigasi bencana, tetapi begitu bencana hadir, solidaritas dan kebersamaan si idah kita cukup luar biasa. Bage pe teman-temanta kategorial, paling cepat bergerak Moria GBKP, BPP Moria GBKP, bage pe Permata Pusat GBKP, Mamre Pusat GBKP, yang langsung turun ke lokasi-lokasi bencana alam secara khusus i wilayah Sibolangit. Bage pe klasis-klasis si deban, akap kami tanpa paksa si e lit denga gerakan secara sinodal, open donasi tanggul bencana, teman-temanta enda kerina enggo luar biasa nehken keleng ate nampati kekelengenta enda. Jadi, si terakhir memang pendampingen Komisi Penanggulangan Bencana GBKP silakuken kita di 10 Desember 2024, Buluh Awar. Jadi, banta Buluh Awar, gereja dan museum yang berada di bantaran sungai sangat berisiko akan ambrol karena tebing sudah berlubang. Enda memang jadi salah sada poin penting karena sebagai cagar budaya, cagar sejarah GBKP, KPB GBKP ngajuken ke Moderamen supaya terjadi, dilakukan pemugaran di sepanjang tebing sekitar 60 meter di belakang gereja Buluh Awar. Nah, untuk penanganan pasca bencana, iakap kami enda pekerjaan yang sangat panjang ke depannya yang harus dikerjakan oleh GBKP, karena Komisi Penanggulangan Bencana GBKP lebih fokus kita ke penanganan pasca bencana dan upaya pra bencana. Apa yang harus dilakukan oleh tim mitigasi bencana klasis, apa yang dilakukan oleh tim mitigasi bencana runggun. Nah, e kap kami, Bang Merap, si banci peseh kami karena terkait penanganan kari di Sibolangit, Panditata selaku Ketua Tim Mitigasi Bencana Klasis Sibolangit yang bisa lebih detail menjelaskan uga pendampingan nandangi masyarakat ya, bukan kepada warga jemaat, tapi penanganan pelayanan kepada masyarakat di Klasis Sibolangit. Baik. Berarti sampai saat ini penanganan yang dilakukan gereja lewat Komisi Penanggulangan Bencana adalah berkoordinasi dengan tim mitigasi bencana di tingkat klasis atau Moderamen GBKP melalui Komisi Penanggulangan Bencana langsung melakukan penanganan awal. Uga nge enda genduari turi-turinna, Pendeta? Penanganan kebencanaan, bas periode enda kita mau partisipasi. Partisipasi peran serta semua klasis, semua runggun, sehingga di periodisasi Moderamen si enda, KPB GBKP mengarahkan dibentuk di masing-masing klasis tim mitigasi bencana klasis. Itu keputusan persidangan kita. Itu keputusan sidang sinode. Dan terakhir di sidang kerja majelis sinode 2024, bahkan diarahkan seluruh runggun sudah disiapkan oleh klasis tim mitigasi bencana di masing-masing runggun. Puji Tuhan, di antara 27 klasis GBKP, klasis yang sudah membentuk tim mitigasi bencana runggun sebenarnya baru klasis Sibolangit. Semua runggun itu sudah punya tim mitigasi bencana runggun, belum dibekali terjadi bencana. Jadi, oleh karena itu kita tetap dampingi dari KPB GBKP, tetap dampingi teman-teman di klasis Sibolangit. Baik. Iya. Berarti kehadiran Komisi Penanggulangan Bencana GBKP memonitoring semua tim mitigasi bencana di tingkat klasis, ya. Ya. Jadi kita berharap laporan itu cepat datang dari klasis, ya. Yang paling dekat. Betul. Dan yang paling merasakan kejadian bencana alam tersebut. Jadi mengkoordinir inilah, ya, supaya, dan hal-hal yang sudah dilakukan dari Moderamen lewat Komisi Penanggulangan Bencana hingga saat ini apa aja, Pendeta? Yang pertama mungkin ketika terjadi bencana, asesmen awal apa yang dibutuhkan oleh masyarakat. Iya. Teman-teman dari unit diakonia, seperti Yayasan Alpha Omega, lalu Panti Asuhan Gelora Kasih, kemudian PPOS, sebagai mitra kerja KPB GBKP, guna memenuhi kebutuhan logistik dasar di posko-posko penyintas. Tiga unit diakonia ini cukup luar biasa sebagai unit diakonia yang sebenarnya harus disupport, tapi di kondisi bencana mereka, anak-anak kita yang berkebutuhan khusus, anak-anak kita yang yatim piatu, yang melumang, bage pe orang tuata si lanjut usia, mereka paling cepat berdiakonia terhadap orang yang menghadapi bencana. Jadi, itu tindakan awal. Kemudian, KPB GBKP bersama dengan Biro Pastoral Konseling mendampingi program trauma healing. Tanggal 26 Desember nanti, Bang Merab, kita buat Natal trauma healing di Baluran Sibaya terhadap tiga runggun. Bukan untuk anak-anak KKR GBKP, tapi anak-anak sekolah minggu yang ada di tiga lokasi ini. Ya, anak-anak, jadi ya. Ini bekerjasama dengan MCTC dari Gereja Metodis Indonesia. Kita kolaborasi Moderamen KPB GBKP, kolaborasi dengan Gereja Metodis Indonesia, dengan teman-teman Pendeta Andohar Purba. Karena kita yakin ketika anak-anak melihat banjir bandang itu, mereka pasti punya trauma. Trauma, ya. Nah, jadi, setelah nanti di Desember, Januari kita lakukan pendampingan di Sibolangit dengan teman-teman MCTC, dan tidak menutup kemungkinan jika ada lembaga yang lain hendak berkolaborasi di proses pemulihan. Iya, iya. Selanjutnya, dari data yang kita dapat dari Dinas Sosial Deli Serdang, kemudian PUPR Deli Serdang, secara khusus untuk Cingkam memang dari formasi pemerintahan desa, relokasi itu diwajibkan. Juga rumah yang hancur akan dibangun kembali oleh teman-teman pemerintah daerah Deli Serdang. Namun demikian, GBKP tidak lepas tangan. Dengan dukungan UM, kita akan membuat rumah hunian sementara terhadap lima kepala keluarga yang memang tidak memiliki rumah hunian lagi akibat mengalami bencana banjir bandang ketika itu. Demikian, Bang Merab. Baik. Mungkin sudah secara umum sudah disampaikan oleh Komisi Penanggulangan Bencana, bagaimana kehadiran gereja Moderamen GBKP di tengah-tengah bencana lewat koordinasi yang dilakukan tim mitigasi bencana di tingkat klasis. Malam ini juga hadir bersama kita Pendeta Jenia dari tim mitigasi bencana Klasis Sibolangit. Ini kayaknya yang pada saat ini lebih banyak konsentrasi penanganan bencana di Klasis Sibolangit, ya. Yang paling banyak kita lihat pendeta ini bekerja dalam pelayanan di Cingkam, ya. Ini yang bisa diceritakan sedikit, Pendeta, kejadian yang bencana alam di Cingkam itu sebagai gambaran. Mungkin tadi gambar-gambarnya bisa kita lihat sambil kita lihat berjalan juga nanti. Silakan, Pendeta. Ya, terima kasih. Pekerjaan tim mitigasi bencana di Sibolangit, ya, sebenarnya atas kerjasama BPMK dan juga masyarakat dan Moria Mamre yang ada di lokasi. Pada saat itu, 23 hari Sabtu, itu malam, mulai sore sebenarnya sudah ada hujan di daerah Sibolangit. Hujan dan persiapan-persiapan pekan keluarga terakhir. Dan pekan keluarga terakhir itu kita berencana untuk makan-makan. Ya, jadi kebetulan tuan rumah di Cingkam itu, Cingkam itu Bajem. Bajem dari Runggun Bukum. Jadi mereka itu sedang menunggu waktu supaya hujan reda dan pergi ke tempat tuan rumahnya yang adalah korban rumah rusak. Salah satu empat rumah, tiga rumah yang terbawa arus, satu rumah ini yang hancur berat. Dan yang di rumah itu harusnya jadi tuan rumah. Dan tuan rumah sudah masak lemang. Lagi menunggu situasi hujan reda, itu kejadian datang. Jadi kami pun, saya, kami tim mitigasi Sibolangit itu lagi membawa ibadah pekan keluarga terakhir. Iya. Jadi berita itu datang, untung kami punya tim di Runggun. Jadi ada tim mitigasi Runggun. Kami sudah buat di setiap runggun seklasis itu. Jadi tinggal ngangkat runggun yang sekitar, coba tolong. Tapi ternyata memang pada saat itu Moria, Mamre, masyarakat kejadian itu mati lampu. Mati lampu. Jadi gelap satu kuta Sibolangit itu gelap, khususnya di Cingkam, Martelu, dan di Bukum. Jadi posisi Desa Cingkam ini memang di pinggiran bantaran sungai ini, Pendeta? Tidak, di lereng. Di lereng, di lereng bukit. Cuman jadi memang itu kejadiannya sebenarnya kalau menurut cerita itu ada hubungannya dengan di Raja Berneh. Raja Berneh kejadiannya siang, itu malam. Banjir bandangnya. Berarti berhubungan ya arus sungainya, Berhubungan. Itu menurut Informasinya kami dengar juga bahwa gereja rata dengan tanah. Ini bagaimana? Ya, jadi korban itu rumah tinggal empat, tiga habis rata di bawah arus, satu rusak berat, gereja itu memang juga terbawa arus. Rata dengan tanah. Jadi posisinya gereja agak di atas, kemudian ada satu rumah, ini rumah keluarga Simanjuntak, itu yang tinggal Nenek Iting, Bapak Simanjuntak, Ibu Beru Surbakti, istrinya, dan anaknya si Elce. Yang korban adalah Iting, bapaknya yang sempat hilang 2 minggu nggak kedapatan, terus anak yang kecil. Jadi memang selama menunggu ini, pelayanan terhadap Ibu Miranda Surbakti itu memang diberikan, diperhatikan oleh gereja dan juga tim-tim doa, sebab dia agak sedikit trauma. Trauma, ya. Iya. Berarti dua anggota keluarganya ya yang Tiga sama Nini. Tiga ya, sama neneknya ya. Ya. Berarti korban dunia, meninggal dunia berapa ini, Pendeta? Meninggal dunia enam. Enam meninggal dunia, ya. Empat yang pada saat itu, dua itu setelah 2 minggu baru 2 minggu baru dapat, ya. Iya. Dan cukup tragis ya, waktu yang terakhir dapat ditimpa batu lagi ya. Benar, iya, itu situasinya. Tapi keluarga cukup merasa puas karena selama ini menunggu dan menunggu, berharap dan berharap, kalaupun sudah nggak ada, biar jasadnya lah. Nah, tapi memang seluruhnya Sibolangit ini sedang mengalami situasi longsor kan, setelah kejadian di Cingkam terjadi lagi di Kuala, banjir Kuala, kemudian di Tirtanadi sampai ke Sembahe. Iya. Nah, itu kejadian itu membuat semua merasa tercekam, Sebab terus putus 5 hari jalan Medan Berastagi. Iya. Dan apa, para pemimpin agama sekecamatan itu juga peduli dan membuat doa bersama, dan itu sangat terasakan ya, karena doa-doa yang sudah dinaikkan, pelayanan-pelayanan yang sudah diberikan, ya, gereja juga, ini kami tim ini dibantu oleh orang-orang yang peduli dari gereja-gereja. Kenyataannya pada saat ada doa bersama sekecamatan, semua pemuka agama melakukan doa pagi jam 9, jenazah yang sudah 2 minggu dicari, siang dua-duanya ditemukan. Dua-duanya. Jadi kami merasakan itu kekuatan doa, ya, sangat terasa, ya, Tuhan membantu untuk menemukan jenazah yang hilang, gitu ya. Sampai saat ini penanganan apa yang masih terus berlanjut dilakukan ke Kemarin itu pada saat kejadian, Moria di Cingkam dan juga Moria di Martelu membuka dapur umum. Dan secepatnya ada pelayanan, tadi pendeta sudah bilang, terus memasok bahan-bahan kebutuhan dasar supaya mereka mendapatkan bantuan. Jadi sebenarnya yang luka-luka ya, dititip. Jadi mereka tidak membuat pengungsian, tapi mereka dititip ke rumah keluarga-keluarga, tapi tetap dibantu, diberikan makanan untuk sepanjang masa pencarian, begitu. Kalau sekarang setelah sudah selesai agak aman, kemarin kami berkunjung di tanggal 14 hari Sabtu terakhir, kami berkumpul dengan semua korban dan kami melihat agak sedikit terjadi perubahan. Ibu Miranda yang selama ini dapat pelayanan secara khusus psikologi karena dia sempat ngomong sendiri, ya. Ini, Depresi, ya. Ini sudah bagus, dia sudah bisa senyum, dan ya dia merasakan bahwa ya dia sudah rela, dia sudah menerima tiga anggota keluarganya terus nggak ada. Iya. Ada satu keluarga lagi yang mama bapaknya itu keluarga apa ya, keluarga Barus. Suami istri meninggal, ini Pak Barus ini baru juga ditemukan yang di tanggal terakhir ini sama Pak Simanjuntak. Dia meninggalkan anak lima orang. Anak lima orang? Iya, suami istri meninggal. Udah besar ini anak-anaknya? Yang paling kecil masih SD. Jadi itu juga yang sangat memprihatinkan, kalau memang ya peristiwa ini bisa menggugah hati saudara-saudara, ibu bapak yang penuh kepedulian, ada keluarga-keluarga, ada anak-anak yang kehilangan orang tua secara bersamaan pada peristiwa banjir bandang di Cingkam. Jadi mungkin memang kami ingatkan juga, mungkin yang kecil nanti, yang bungsu dan yang nomor 2 itu akan menjadi anak GBKP. Ya, kita menjadi perhatian secara khusus supaya anak-anak yang ditinggal itu merasa ada orang tua yang peduli. Ya, ada bapak ibu yang terus memikirkan perkembangan mereka. Ada yang menggantikan nande ras bapana si enggo leben ngadap man Dibata. Baik. Jadi langsung masukan ini, ada KPB di sini kan, jadi langsung masukan. Cuman tadi KPB ada nyampaikan bahwa gereja kita ada kerjasama akan membangun rumah hunian sementara. Betul, Pak. Sementara Kak Pendeta di sana melakukan pelayanan di tingkat tim mitigasi bencana di Klasis. Apakah sudah melihat ada lokasi yang cocok untuk dijadikan hunian sementara? Sampai sekarang belum berhubungan dengan runggun yang ada ya, di runggun apa, Bukum dan Bajem Cingkam, tetapi tetap mereka memang sudah bisa menerima bahwa mereka harus direlokasi. Karena ini sudah kejadian yang kedua kali. Berarti ini nanti kan direlokasi, sebelum dapat relokasi, relokasi itu tanggung jawab pemerintah kan? Iya. Jadi sebelum dapat dan selesai relokasinya, akan disiapkan hunian sementara, itu yang maksud pendeta ya. Betul. Baik, itu belum dapat ya? Belum. Lokasinya. Belum. Ya, cuman kalau gereja, Iya. Gereja itu memang mereka sudah bicarakan bahwa gereja yang lama yang ada di atas di Kuta Cingkam, iya, itu yang akan dilayakkan menjadi gereja, sebab selama ini kan Berarti cuma sekedar yang direnovasi. Rata dengan tanah ini gereja yang baru? Iya, baru. Yang lama di Cingkam, ya? Atas. Berarti itu nanti di situ, ke situ, iya, mereka kembali, ya? Itu sudah diputuskan kawan-kawan yang di Runggun. Baik. Runggun Bukum. Iya. Oke, baik. Kembali ke, mungkin di segmen terakhir saya mau bertanya buat Bang Pendeta Kaban. Hal-hal apa yang ingin Pendeta sampaikan ke penonton kita yang menyaksikan acara ini? Bagaimana dan harapan dari Komisi Penanggulangan Bencana buat kawan-kawan semua? Silakan. Ya, terima kasih, Bang. Jadi yang pertama, mungkin sebelum harapan, closing statement, tadi dari Pendeta Jen sebagai Ketua Tim Mitigasi Bencana Klasis, soal gereja yang pindah dari gereja baru yang di Hilang, nanti akan ke Cingkam atas ini. Iya. Moderamen GBKP melalui KBB GBKP sudah berupaya untuk melakukan renovasi, perbaikan gereja yang di atas ini karena supaya lebih nyaman, aman, dan memang berdasarkan rekomendasi dari PUPR, Deli Serdang, lalu dari BPBD Deli Serdang, jika memang memungkinkan di gereja yang Cingkam atas ini, maka kita akan bergerak secara sinodal juga untuk memperbaiki gereja Cingkam atas ini. Jadi, iya, jangan karena sudah ada gereja ini, sebenarnya Cingkam atas ini pembuat gereja karena mereka merasa ini sudah tidak layak huni sebenarnya, tidak layak digunakan beribadah. Jadi kita akan kerjakan ini ke depan. Lalu harapan KBB GBKP seperti yang sudah disampaikan di surat penglayas yang diedarkan ke seluruh runggun klasis. Yang pertama, kita melihat press release dari BMKG, Bang, bahwa cuaca ekstrem ini sampai Januari cukup luar biasa, sehingga bagaimana mungkin gereja bisa bergerak secara bersama-sama, terutama mengantisipasi ketika curah hujan tinggi, teman-teman masyarakat yang berada di bantaran sungai, di lereng tebing, supaya melihat apakah kondisi ini berisiko atau tidak. Jika posisinya berisiko, sebaiknya sementara waktu, ketika hujan, itu bisa stay di rumah masyarakat yang lain atau perpulungan teman-teman satu sektor yang lainnya. Juga harapan KBB GBKP melalui Moderamen GBKP, ketika terjadi bencana di mana pun itu, gereja GBKP menjadi shelter pertama yang menerima teman-teman masyarakat yang harus menyintas karena bencana. Jadi gedung gereja silakan dipakai menjadi shelter atau posko. Selanjutnya harapan KBB GBKP, bagaimana masing-masing tim mitigasi bencana klasis bisa membangun sinergi yang luar biasa dengan teman-teman di BPBD kabupaten kota, provinsi, dengan kantor SAR di wilayahnya masing-masing, dengan PMI, Damkar, kemudian Kodim, dan Polres, karena teman-teman ini yang akan bergerak paling pertama sekali ketika ada kebencanaan secara peraturan perundang-undangan, GBKP melalui KBB dan tim mitigasi bencana klasis dari Undang-Undang Nomor 14, kita adalah pihak supporting, pendukung pemerintah. Jadi ketika pemerintah bergerak, kita support apa yang dikerjakan pemerintah. Nah, jadi jangan ragu atau jangan takut karena bencana itu, tapi bagaimana kita mengantisipasi untuk meminimalisir korbannya. Baik. Jadi itu harapan dari KBB GBKP, tetap tangguh, terutama memberdayakan seluruh elemen yang ada di tingkat runggun, terutama anak-anak kita Permata, sebagai generasi muda yang bisa menjadi tim reaksi cepat, tim mitigasi bencana di masing-masing runggun. Demikian kira-kira, Bang Merab. Baik. Pendeta, ada yang mau disampaikan harapan kepada masyarakat atau yang menyaksikan acara ini saat ini? Silakan, Pendeta. Terima kasih. Pertama, mungkin saya mengucapkan terima kasih dulu untuk semua pihak yang sudah membantu, kepedulian kawan-kawan di klasis Sibolangit dan juga pertua diaken di sekitar, khususnya Buku Martelu, ya, yang sigap tanggap terus memberikan pertolongan terhadap korban dan tidak perlu menunggu dan mencari mana tim, tidak, tapi mereka terus bergerak sambil memberikan berita. Jadi terima kasih, harapan kami untuk semua klasis-klasis yang ada di GBKP, secara khusus daerah-daerah yang rawan bencana, bentuklah tim mitigasi supaya jangan kelabakan pada saat kejadian. Berikan perhatian terhadap kawan-kawan kita yang mengalami bencana. Terlebih, terakhir yang kami jumpa dengan korban, masih ada trauma. Bukan hanya anak-anak, tapi orang tua, lansia. Mereka juga asal sudah hujan, terus jantung ini semakin kencang berdetak, kata mereka. Jadi, sangat diharapkan kalau memang ada pelayanan nanti, ini kami sangat mengharapkan kedatangannya. Ini saja mungkin yang bisa saya sampaikan. Baik, terima kasih. Terima kasih Pendeta Kaban, terima kasih Pendeta Jen. Bapa nande tulang ras senina, arah percakapen si lit, banci siidah maka la sieteh katawari bencana e banci reh. Tapi dampak dari bencana e cukup-cukup menyakitkan. Bagi si ituriken kekelengenta ndai, lit anak si itadingken bapa ras nandena, kitik denga. Lit ka sada keluarga, telu lawes, tading nande ngenca. Bapa, anak, ras nini ikut hanyut terbawa banjir dan harus meninggal dunia. E maka, ke depan mungkin kita tidak hanya melayani ketika bencana hadir, tapi bagaimana kita juga hadir untuk mengantisipasi agar bencana tidak terulang kembali. Bapa nande tulang ras senina, sope silanjutken acara berikutna, langsung sidengkehken ka sada lagu i bas Netania Beru Ginting. Seperti emas kemenyan janur, biar hidupku berkenan padamu. Seperti palungan, layakkanlah hatiku menyambutmu, Tuhan. Bapa nande tulang ras senina kekelengen kami, amin i japa pe kam ringan. Bapa nande tulang ras senina, sekali nari i bas kesempaten enda, iarapken kami kal dukungenndu, sokongenndu, nandangi kerina kekelengenta si lit i bas lokasi terdampak bencana. Bagi si enggo sieteh ndai kerna turi-turin bencana si paksa genduari berlangsung i tengah-tengah lingkungen pelayanen gerejanta si lit. Bapa nande tulang ras senina, bagi kata kami ndai, arusna min saat-saat genduari enda, kekelengenta enda pe banci merasakan indahnya suasana Natal bas paksa enda. Tapi arah turi-turin si begiken kita ndai, maka ngelakoken Natal pe ate kekelengenta enda gerejanya sudah rata dengan tanah. Ketika semua orang berkumpul merayakan Natal dengan keluarganya, bahkan beberapa dari mereka harus menikmati suasana-suasana yang menyedihkan akibat ditinggal orang-orang yang dia kasihi. Ada anak-anak yang harus menanggung beban. Tidak merasakan kasih sayang orang tua di bulan Natal. Bapa, nande, tulang ras senina kerina. Kita me si harus muat bagin guna mpenahangi kerina baban si mberat i bas kekelengenta enda. Mari sisisihken sitik si lit i bas kita guna mpenahangi babanna si mberat alu pengarapen i bas bulan Natal enda pe, saat-saat Advent si inanami kita, si idalani kita, banci nambahi keriahen ukur nandangi kekelengenta enda. Banci masap-masap sitik ukurna si ceda erkiteken itadingken orang-orang terkasih i bas kegeluhenna. Dame Natal si inanami kita, bapa nande tulang ras senina, harusna pe inanami kekelengenta enda. Adi siukur-ukuri uga keriahenna kita ngelakoken Natal, raduken temanta, raduken keluarganta i tengah-tengah perpulungenta, i tengah-tengah runggunta, bahkan i tengah-tengah klasista. Uga nge ukurta nandangi kekelengenta enda. Si atena ngelakoken Natal pe la banci erkiteken gerejana enggo kernep rata rengantana. Mari, bapa nande tulang ras senina, sibuat bagin, la muat buena, tapi arah kai silakoken kita bas berngi enda, la itutup kami terjeng ngadi kari acara enda, tapi akan dibuka terus rekening donasi enda. Gelah banci pe i bas saat-saat tertentu, i bas pulung kita ras keluarganta ngelakoken Natal si inget kekelengenta enda. I bas ngerayaken Natal kita i tengah-tengah perpulungenta, i tengah-tengah runggunta si inget kerina kekelengenta enda. Seharusna ia pe merasaken dame Natal i bas bulan Natal enda. Rekening donasi untuk bencana Moderamen GBKP akan ibuka kami terus, amin pe kari berakhir acara enda. Mari bapa nande tulang ras senina, ketikkenndu bantuanndu di kolom komentar, hubungindu nomor si enggo ibereken kami. Kerina enda ipakeken gereja Tuhan, gereja GBKP, guna melayani kerina manusia, kerina jelma si terdampak bencana, bukan hanya perpulungen GBKP. E maka kengasupen gereja pe terbatas, adi la arah dukungenndu kerina, bapa nande, turang ras senina. Mari kerina kita muat bagin, janah-janahna kita nehken penampatta, nehken donasinta. Kembali sibegiken sada lagu pujin isehken kekelengenta, Leoni Beru Tarigan. Kesah Badia bengketi, lamin pusuhku segedang wari. La lepas perdalanku sebab Tuhan nggo tanku metegu. Pegegei Tuhan kinitekenku. Gelah aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku. Puji sembahku bandu. Kupuji Kam, Tuhan, i bas kerina perkegeluhenku. Erkuasalah serah-serah, serah-serah. Kam Yesus Kristus maba dame si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan harapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, lamin pusuhku segedang wari. La lepas perdalanku sebab Tuhan nggo tanku metegu. Pegegei Tuhan kinitekenku. Gelah aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku. Puji sembahku bandu. Kupuji Kam, Tuhan, i bas kerina perkegeluhenku. Erkuasalah serah-serah, serah-serah. Kam Yesus Kristus maba dame si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan harapenku la pernah bene. Rembak ras Kam Tuhan harapenku la pernah bene. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la kap bene. Enda pe siarapken kami jadi pengarapen kam kerina kekelengen kami, si paksa genduari enda lit denga i bas lokasi-lokasi terdampak bencana. E maka, bapa nande turang ras senina, kam kerina kekelengen kami si tetap setia naksiken acara enda, genduari pe hadir kerina unit-unit pelayanan di bawah bidang diakonia Moderamen GBKP. Kekelengenta enda bagi si enggo isehken i bas Komisi Penanggulangan Bencana GBKP ndai menjadi garda terdepan kang guna nehken kekelengen si pertama. Lenga lit seh bantuan kai pe, bahkan yang seharusnya kita support, mereka langsung mensupport. Yayasan Alpha Omega, Gelora Kasih, semua langsung ambil bagian untuk memberikan bantuan, paling tidak masyarakat si terdampak bencana gelah ula kelaparen, kai si lit e ibagiken. E maka bas paksa genduari enda hadir nge i studio ingan kami melakukan pancar siar acara enda. E maka iundang kami kam kerina kekelengen kami mewakili piga-piga unit pelayanan si lit i tengah di bawah Diakonia Moderamen GBKP guna erbelas bas kesempaten enda. Waktu ras kesempaten iundang kami alu mehamat. Teras pedandu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ikut peda Dibata, daten maka rembakenna, peda kata tangkas kerina. Mejuah-juah man banta kerina, selamat Wari Natal. I bas kami nari, Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas GBKP Alpha Omega. I bas situasi si piga-piga paksa si lepas, si tuhu maba kecedan ate man banta kerina, erkiteken bencana longsor nandangi piga-piga perpulungen Tuhan i GBKP. Tanda kiniersadan kerina unit-unit diakonia i bas bidang diakonia Moderamen GBKP, kami i bas Alpha Omega nari pe muat bagin guna nampati senina turangta si jadi korban i bas bencana longsor. Enda nuduhken maka kerina pelayanan diakonia i bas Moderamen GBKP saling mendukung guna mpenahangi baban si mberat i bas perpulungen Tuhan. Janah i bas kesempaten enda pe, ate kami ngajuk kita kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. Aminna pe situasi alam si seh asa genduari mungkin kurang mendukung man banta kerina. Tapi tole tetap kita ipersingeti, gelahna tetap kita muat bagin guna nampati pelayanan diakonia si lit i bas diakonia GBKP. Terkhusus i bas pelayanan si ilakoken i bas Alpha Omega pe, tentuna tetap membutuhkan dukungen i bas kerina perpulungen Tuhan. Endam himbauan si banci isehken kami, sebab pelayanan enda e me pelayanenta ras-ras kerina perpulungen Tuhan. Bujur. Mejuah-juah, selamat Natal i bas kami nari, Yayasan Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Kami pe sebagai bagian dari unit pelayanan diakonia GBKP, i bas piga-piga paksa si enggo lewat, i ja lit piga-piga bencana i daerah pelayanan GBKP, asa gegeh kengasupen si lit i bas kami, enda enggo ibuat kami bagin. Tandana kami pe sada ras kerina unit pelayanan diakoni, seh maka pengarapen kami, la gia melala si banci ibereken kami, enda ncidahken ate keleng bage pe kinirsadan man kerina perpulungen Tuhan. Maka i bas kesempaten enda pe, kami unit pelayanan diakonia i bas Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih ngajuk kita kerina ngawan ni perpulungen, bage pe runggun GBKP, segelah ras-ras kita muat bagin guna ncidahken ate kelengta man kerina kekelengenta si terdampak i bas daerah bencana. Janah i bas kesempaten enda pe alu dem kiniteruken ukur, maka mindo kami man banta kerinana, gelah bagi si enggo sirencanaken guna nehken penampat, khususna man unit-unit diakoni, khususna pe man kami, unit Pak Gelora Kasih, gelah isehkenndu, sebab tergejap kal man kami dampak i bas bencana alam enda, maka kurang kal penampat si reh ku tengah-tengah unit pelayanenta. Bagem iarapken kami alu meteruk ukur ras tek kami, maka meriah ukurta kerina guna nampati dahin pelayanen sebelang-belang GBKP. Mejuah-juah, selamat Wari Natal man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Ikataken kami melala bujur man kam kerina kekelengen kami i bas unit pelayanen i tengah-tengah Diakonia Moderamen GBKP, si enggo mereken sambuten ras ajaken pe nandangi kerina kekelengenta gelah ikut muat bagin arah pelayanen si lakoken kita nandangi kekelengenta si terdampak bencana. Bujur pe arah pelayanan-pelayanan si enggo silakokenndu sedekah enda pasca bencana si enggo terjadi i tengah-tengah pelayanan perpulungenta. Bapa nande tulang ras senina, kam kekelengen kami, amin i japa pe kam ringan, seh me kita i ujung rangkaian acaranta, e me acara Natal Diakonia i bas berngi enda. Bapa nande tulang ras senina kekelengen kami kerina, bagi si sehken kami ndai. Rekening donasi lenga itutup kami, tapi akan kami buka terus sampai waktu yang akan ditentukan kemudian. E maka pengarapen kami berakhir pe kari acara enda, tapi la berakhir kerna kesempatenta guna muat bagin nehken penampatta, guna mpenahangi baban si mberat i bas kekelengenta, i bas lokasi-lokasi, i bas kuta-kuta si terdampak bencana alam. Bapa nande tulang ras senina, i bas kesempaten enda pe, ate kami ngataken bujur secara khusus man kam kerina kekelengen kami si enggo muat bagin. La terbelasken kami sada persada, tapi bagi si enggo lit i bas kolom komentar ikataken kami melala bujur. I bas kolom running text enggo teridah piga-piga kam kekelengen kami si enggo muat bagin. Ikataken kami melala bujur, Dibata si ersemulih kempak kam kerina. Bas kesempaten enda pe, secara khusus ikataken kami melala bujur man Moderamen GBKP, man Kabid Diakonia Moderamen GBKP, si enggo mengizinken kami ras mereken kesempaten man kami guna ikut muat bagin i bas perayaan Natal Diakonia GBKP enda. Tole pe ikataken kami melala bujur nandangi kerina unit pelayanan di bawah Diakonia Moderamen GBKP, tim kreatif podcast GBKP si enggo latih-latih guna mpesikap acara enda. Ikataken kami melala bujur pe man Komisi Penanggulangan Bencana GBKP, bage pe tim mitigasi bencana klasis-klasis, terkhusus Klasis Sibolangit, si hadir raduken kita i bas studio enda. Bage pe ikataken kami melala bujur nandangi kam kerina kekelengen kami si tetap setia menyaksiken acara enda, bage pe si enggo mbagiken men-share acara enda, ikataken kami melala bujur, Tuhan memberkati kam kerina. Tole pe ikataken kami melala bujur nandangi kam kerina kekelengen kami si enggo ikut ngisi pujian i tengah-tengah acara Natal Diakonia enda. Nandangi kekelengen kami, Netania beru Ginting, Lioni beru Tarigan, PJJ, Vokal Grup PJJ Gang Aman 2, Dibata si masu-masu kam kerina, ertambah-tambah talenta si ibereken Dibata man bandu, janah tetap pakeken si e guna muji ras permuliaken Tuhan. Bage pe kataken kami bujur nandangi anak kekelengen kami, Gabriel Perangin-angin, sebagai pemusik si mengiringi kerina pujian si lit i bas kita bas berngi enda. Terkhusus man pendeta kami, Ginting mergana si enggo mabai firman, janah ikataken kami melala bujur pe man kam pendeta kami, Pendeta Kalpinsius Jawak, si kari mabai kita i bas pertoton penutup. Bapa, nande, turang ras senina, bulan Natal enda sialoken me dame Natal i bas kegeluhenta, tapi la banci terjeng ngadi bas kita. Nterem kepeken kade-kadenta si terdampak bencana, si membutuhken pe dame Natal si la banci ilakokenna bagi keriahen si ialoken kita. E maka mari kerina kita muat bagin, tersitik-sitik kita, gelah reh nahangna baban kekelengenta enda kerina. Ola mbiar mere, sebab Tuhan itu baik. Kekelengen ni Tuhan, i bas penghujung Natal Diakonia Moderamen GBKP, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Bekas lias dingen perkuah ate Tuhan, pemasu-masu Tuhan, maka perdalinen Natal Diakonia Moderamen GBKP si enggo isehken nandangi kerina anakNdu belang doni enda, erkelang-kelangken podcast Moderamen GBKP i bas berngi si sendah. Bujur, Tuhan. Bage pe anak-anakNdu i japa pe ringan si nggunahken penampat, lako ikut muat bagin mpenahangi baban si mberat si paksa enda inanami kekelengen kami si terdampak bencana. Kekelengen kami enggo muat bagin, berkarya dan berguna untuk orang lain. Pasu-pasu gerejaNdu GBKP, gelah tetap jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna i japa pe ringan. Nandangi kerina si enggo atan muat bagin i bas Natal Diakonia berngi si sendah, Tuhan, Kam si ersemulih, si masu-masu kegeluhenna sekalak-sekalak. Sirang mulih kami bas berngi enda, tapi tek kami Tuhan tetap nemani kami, Tuhan si njaga kawali kami, Tuhan si masu-masu kami. Secara khusus kami ertoto nandangi kerina kekelengen kami si terdampak bencana. Ras Tuhan ia ndalanisa, maka keleng ate Tuhan e ipepalar Tuhan nandangi kami kerinana. Bujur, Tuhan. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami enda, la ia kelungenen, la ia melumang, erkite-kiteken nterem kalak si isuruh Tuhan lako nggeluh sikeleng-kelengen ras kekelengen kami enda kerinana. Bagenda pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin.